Dwi di trio ngor a glas I ddwy'n fy swad yn ymwneud o. Da ni gyd di trio weli, ond mae dal I deimlo mor eiog. Dim I fai o fo, do fo myno. Nagodd, dyna'r drwg. Mae o'n meddwl, ta fod I danfon i'r dren lle'n di'r gêm, fysa'r ddamwain mae beth I digwydd. O mae hynna'n stupid! Da ni gyd yn gwybod hynna, dyfo. Ond ti ydi ddyn iddo fo. Mae jyst yn ista fyna fatha bwda bryn coch yn deud yn byd wrth neb. Dysa fo gwylltio sa rhywbeth? A ti di trio dorau I wneud hynny'n do, George? Fai! Nes I hyd noed roed cornflakes yn ei slippers o dwi'n o blaen. Be? A nath o'n byd? O fe ddim yn gwybod ta'n wsos nesa na dda drinks. Pam? Achos cereal ydi o dde. George. Be? Gwamalu de, yn beth fel la. Ach a pach, George. Ai, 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 hold on, nwan. Dawliwch o'ch dŵrs am munud. O'n i'n meddwl y byd o Ilsi, iawn. Oedd hi fath y mam fi. A dei gwir oedd hi fwy fath y mam fi na mam fi. Ond mae di mynd rŵan, do. A mae rhaid I bywyd fynd yn ei blaen, does. Achos fel un dwi'n gweld di ei. Ia. Yeah. Ond mae bywyd fath y tren, dydi, Tix. Tren, George? Ai. Fath y tren British Rail. Achos does neb yn siŵr iawn lle mae'n mynd. Na pa mor hir fydden nhw arni. Wedyn ddim at y tren yn dod mewn I stesion cho. A mae pobl yn mynd o ddar y tren. A weithiau maen nhw'n pobl sydd bod yn istodd yn mwych di fanna ar hyd y taith. A mae tren yn cychwyn eto. A ti fanna'n crio. Ti'n methu dallt. A wedyn ddim, mae tren mi mewn I twnnel di. A ti fanna'n twllwch. A jyst pan ti'n meddwl di bod y twnnel di mae byth yn mynd I gorffan. Wwsh! Ti allaw wedyn gola dydd. Ti'n mlo'n bach yn gwell, wedyn di. Wedyn, ti'n dod mewn I stesiwn arall wedyn. A mae pobl eraill yn dod ar y tren. A maen nhw'n istodd yn mwlch di fanna. A maen nhw'n excited am y trip dyran. A maen nhw'n rwbio off yn eich di fan o wedyn, swel, a ti'n dechrau enjoyo trip wedyn. A fel yna mo'n mynd. Nes yn diwad di, ti'n dod i'r un stesiwn ma di. Lle mae stesiwn master ma deitha chdi, ei, chdi boi. Ti dyma, ti'n dod o ddar y tren yma. Mae taith ti mewn bywyd trosodd. Da iawn, eithach. Edig, edig. O, go. Ti'n mynd I meddwl mynd ar rhywbeth o Billy Graham Cymru, George? Sa well gen I fod yn brawd, fyddi. He? George Graham, fyddi.